Kei te tapahi te kāwanatanga i tana pūtea e haere ana ki te kaupapa āwhina i ngā tamariki e taka ana ki te hē. Ko tō rātou hiahia kē he whakatū i tētahi atu tari tāhuhu o te mātauranga. Ā, ko te kaupapa whakapakari tauira tētahi o ngā kaupapa e toru kei te tapahia hei utu i ngā kaimahi hou e 50 ka mahi tahi atu ki ngā kura. Kua roa nei mātou te Rūnanga Nui kore tino rata ana, i te mea kāore he tangata motuhake e tika rawa atu ana mō ā mātou kura, arā, Kura Kaupapa Māori Aho Matua. Ehara i te mea nō ngā tangata ake te hē, engari ko te āhuatanga o ā rātou mahi. Ka 12 miriona tāra te uara o te kaupapa hou nei, ā, ko te nuinga o te pūtea ka ahu mai i te kaupapa whakapakari tauira i āwhina rā i te 300 kura i tēnei tau.